Jatini kok TV kok tuma nai tona hastini lukurong no pulas kang kha hamai lam sopiro tinini video no nukhang ke norok mogol ni mukti naragi mangala kha belai keno khamnai tabu phai sokpaijak ang long trai beli dolai hangkoni bisingo khobjak manik debormani nog nukhungo bini sajala sigla khoroksa kudukma salromoi no koborongjak koborongoi tabo yakongo chikol khawi toni marikha sikango hingangke porasuna khai tongmani kaham korong achumsa bahike jani koborong kha saisimalia ochai khama kabangmano nainekha doctor mo nainekha haipano tini sikjora bini sajalano hamriti seimalia bo belai kheno kha dukhu nanglai buma buharok khabangni ta khokte bu khuksong norok nuguni makhana nok kichik michik o jaga no tabo yakongo chikol bai khawi tonir jago hopong sapong belai kheno nukhangke kha khamo chini tiprasaroni kapal rogo obhai dangsi chini tiprasaroni kapal ba asukda birman kalanglia sajala sigla khorokja tongmani bose tini koborongoi thangjak buma buha to kha khamnai no buma buha ni wansongmung kabangmano tongkhana ani saja sigla tonghangke tini kaijak borjangoi jongrokbo sugrung manghamu hinui buma buha ni kapal da hamyangkha na busani kapal da hamyangkha kiunu phan saimaliyo aina pasangka teno kasaka boy pairikha ngana boy chikhana na aramongkha bo boy chikhana aramongkha kai erpore angka seng osai bai nairikha jotrepot khe nairikha narimbari prai 6 bosor nairikha doctor ungo bai mang osai bai mang erpore angka seng tlangkha tola mental doctor beren check kherika erpore silchor tlangkha ekbar duibar angka je tongmani jaga sompoti musuk masak joto pisar posok bono rubayai naibekha naimanse rang pusa kere angka tai naimalia erpore angka bini ja last abon je tonga rang paikangkang naimalia sompoti ani je tongan musuk wak tok mama joto phalbai pisar khorsa tonga pisar podo bondo ruoi nai naikha tai kaina kono pai kerkhani as jotini rang paikangka hain nogo khaima tongkata ngai bin mungkai raju deborma o bokajak jakda siklasi o bin boyos robu surung khuna bin boyas 3 bosor ka o 30 bosor emne nganga skang rogo mane hamya rok baire opti rok gadalia namle na bo o tabuni din rogo emne nganga drug rokman rok mama age somay ko ama hekas kare o drug din korok kare nge asum sahay nung man siklayo na sai nama siklai nge mama bono emne nganga o jaga je khamani kun dinu khengi rok dar kabono khengle riya yok jakke to wani da wa thang yok hanga nge biang rogo thangba bo buni nok sabayo o buni ngo nok hadul khitaro bera sakago ama ka nije nok makha nije nok khainai